abana boda boda korwa se sub-county ya Manga nigo baburirwe gusiro n'abarai barabiserio gwikia obosombi bwabo kukwana mu basorero chingaki cyo kwigoro ya bisi ye sub-county nigo baterubuna hokwebwa n'abarai negati sababu kigendrete kwirira hokomentekana kubutaka asigati yabo muri kitudani runtiri oroboturwa senjira yobwikirano Gukwana chingakecho hasomwe gakoleka ime ya Manga hase bonge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira abarundi abaiga nigo batebire buna omokyobo bukurwani butaka nigo gendere kulichanigwa n'oburayi bube ese ginonye nabo bateba heta chikoera gwika keroyo mobo hakonyeke bakoragwa na Vincent Babu nigo ronye nabo bakwanira gosemere kwabo gocha samatukale busio una gwetera so Burundi oboiga abange babo mbachikokonyeka. Wherever we are going to sit with him, memorandum, or there be two Jikura, Asomoiga oiboikerwa na barai au igatiabo mwana siasa Clive Ogura kurwa Kitutu Masaba achinga kicho nere nigaorokia ogoichanigwa kwaye mwachokire boda boda onye mura yondo kuchugocha bono kuchimutua na kwate structure awoche ko approach tawoche ko approaching njeri mwara gorangalikwa asa matuka etire mwabango para mwa support yomuntu mutabwati an agenda awoche ko bakolera 2027 ono wigomura yaba ikansise abatebi what is that agenda obwate asaba na boda boda tari boyo egero mwanya kumwamura ki kumwamura chikura musefuri ko amatuka ali omuntu agocha mwamuriri ikintu kyoka mwanje kina no gukwana kwaye atari ko batebinga esekte ya boda boda ningi mbange to kucha kubakolera yaeli. It is time we must put our leaders to accountability. Ugura hase nkona yaye nigalira gocha gusira abarundi abaiga aisa koye gwali baga lyokora buno mujumbe asense meiga asobocholi bogocha kubakonya gosuka gocha sibirengo binde to engage ngatu bali CPO. How do we improve our boda sector na kitogo skini ti family cheito bulaba na boda osoko boli mwana boda ndwenzi gawo watebinga areko nyoro mondo amwaka de driving school agenda kwa driving school nena cha ko gende chigari igara ko kemo tayo naro takanya mutu ngale juko na mama bwate aspirations babwate nakipata gete yasara ko bakoni basiko chimuto igomborai wabon 2026 na toso 2027 wigombora gatebi ngatu bagetoro kole Nkuribo tereke taseni kia gatembe kurega se kaunti ya Nyamira letra nenguru kwa Daniel Untiri.